Kilo, Bang. Kan katuak den tibonyo, si Rimi ko ka anak duo anak. Lai barulang nyo, kanyak baacaronyo, ketek tu, baacaronyo, ketek tu, nyo Rimi, iyo, si Algo, iyo, itu caro nyo jalan terakhir. Tapi nyo lah pun, nan di inyo kan, lai mintak pandapeknyo jawab, tapi nyo lah pun, pengenanyo kan. Cek lainnyo, itu dia jalan suang sajo dah, agaknyo. Ni kalau diimbau dek mamak tu, nyo laki urang dah pulang. Itulah mangko. Pulang dari tampek kuliah. Laki urang pai. Pulang. Kok baliak dari situ, pai sekolah. Jadi jauh dek pajalanan tu ka situ. Ka tampek kuliah dia nyo ko dek. Kan ndak omohnyo juga. Pulang ko jauhnyo. Lah, maso anak kanduang. Dan untuak manjadi urang yang Iyo, inyo lai santiang pun. Kadang-kadang inyo tu tagantuang lai, itu baralah biayanyo masuak kuliah, biaya bulan. Itu dulu. Kan gagal dia tu, dia nak mau. Ado dia, adonyo dia mak, ado pak, ah. Pengorbanan urang gaek itulah gagal. Sisi, ya. Kalau sisi, pikiran tu lo tak nak. Karajo nyelesaian tu selesai. Lah semester ompek nyo kini ka. Akhir ompek semester, lah saparo jalan. Iyo, awak sa lah baetong biko lah selesai dek awak etong. Tu inyo biko di lain lakang awak, lain pulo etong nyo lah, nyo dio tu. Lah baetong pulo inyo baduo tu, lah bajalan pulo inyo baduo tu. Ah, nyo awak ni nak dipakai etong awak. Inyo di balakang awak lah dibuek pulo etong tu, ah. Lah iko lah inyo, ah, leh.